Гэй, музыкі, грайце, адпачынку не давайце. Імправізаваная творчая пляцоўка старажытнай палескай зямлі збірае сапраўднае сузор'е талентаў. Сюды з'ехаліся ўсе, у каго спявае душа, усе, чые жыццё прысвечана народнай творчасці. Самый главный был кто? Гармонист на селе. Там, где гармонист, там и девки. Это моя слабость по жизни. Я вот девчата поют, я не могу, говорится, насладиться вот этим. Я с песней ложусь, я с песней встаю. У меня все в голове нету мысли даже, только песня. Заиграла два баяна и одна гармошечка. Вышла я в спеть частушки и сплясать немножечко. Ха! Музыка зычная ў свеце, моўкнуць нягоды напасці. Хочацца думаць, як дзеці, верыць, як дзеці, ў шчасце. На гэты раз мы завіталі на абласное музычнае свята «Грай гармонік, звіні прыпеўка». У аб'ектыве вёска Парэчча. З вамі я, Святлана Лёля, і спецыяльны праект тэлеканала Пінск «Палеская скарбонка». Пагрымець і пазвінець гучна і весела на пачатку лета ў аздараўленчы лагер Парэчча, што на Піншчыне, пад'язджаюць лепшыя гарманісты і прыпевачнікі Берасцейшчыны. Самадзейныя музыкі, выканаўцы аматарскага мастацтва, народныя і ўзорныя калектывы, таленавітыя і слынныя на ўсю краіну і за яе межамі. Тутэйшы амфітэатр прымае сёмае абласное свята-конкурс «Грай гармонік, звіні прыпеўка». Командир мене любить і в колхозі бригадір. Ой, мамо, я пропала, мене любить, ну, мама. Ой, кошка піде, пожне мами, чи тому, чи не мами. Вялікая музычная імпрэза, такая душэўная, творчая і пявучая, раз у 3 гады аб'ядноўвае ў адно цэлае некалькі соцен каларытных артыстаў, выканаўцаў на гармоніку, ансамбляў гарманістаў, ансамбляў народных інструментаў, народнай музыкі і песні і выканаўцаў прыпевак. У творчасці гэтых людзей закладзена багатая культурная спадчына беларускага народа, самабытны характар і глыбокія пачуцці. Тут варта ўспомніць радкі вядомага палескага музыказнаўцы фалькларыста Рыгора Шырмы. Чароўнымі сардэчнымі песнямі спавіта наша звонкагалосая беларуская зямля, дзе б ні быў чалавек, дзе б ён ні хадзіў, ні ездзіў, а заўсёды ў яго сэрцы жыве родная мелодыя, як успамін аб той зямлі, што ўзгадавала яго і дала ў далёкую дарогу найцудоўнейшы скарб задушэўныя беларускія песні. Родом с Плоскини, у нас ансамбль «Гримота», на 7 человек в ансамбле, вот сын со мной, жонка и еще 4 человека. Вот. Гармоник для меня это моя душа, я без нее никуда. Я начал играть с 10 лет. Короче, на языке играл, может, и с детства, а вот гармоник приобрел отец, когда мне было 10 лет. Вот я тогда и начал сразу на печи, а то смотрю, играют свадьбу, я возле их присяду, слушаю и перенимаю на язык. Дома захожу, на языке играю, после прилаживаю на гармошку. Вот и пошло, в четвертом классе я уже играл на вечерах школьных старшеклассникам. Вот потихоньку, потихоньку. И сейчас и сын тоже самый, самоучкой тоже играет. Я представляю Кобринский гармоник. Ну, естественно, само название говорит, что это мы из Кобрина, из Кобринского района. Выступаем мы практически, ну, наверное, нет такого воскресенья, чтобы мы где-то не выступали. Мы объездили уже весь наш район. Теперь уже беремся за область. Вот. Гармошка – это душа народа. Как можно не любить гармонь? Когда играет гармонь где-то по телевидению, там, скажем, или по радио, все сразу все внимание, потому что сейчас так это редко. Ну, естественно, время течет, время все изменяется, эстрада заполонила, а так хочется душевного такого, гармонии вот этой. Узнёсла, цёпла, з агеньчыкам у вачах і шчырай усмешкай. Пра любоў да музыкі ўдзельнікі свята гатовы расказваць доўга-доўга. Па сутнасці, з кім не знаёмішся, усе творцы, гарманісты ці прыпевачнікі, мужчыны ці жанчыны, дарослыя ці дзеці, адказваюць адно, недзе амаль слова ў слова, але ж у кожнага свая непаўторная гісторыя, свой творчы шлях, свой неабсяжны свет, душэўны, пявучы і надзвычай цікавы. У кожнага ўнутры прамень сонца. Паверце, гэта адчуваецца. Работаю я уже 30 лет в Доме культуры. Вы знаете, просто призвание, наверное, но я самородок. И вот это все, что привито, это от родителей, от нашей деревни. Наша деревня Доброславка очень певучая. И вот коллектив, который у нас, «Гримота», вы же даже название, что грымнули, то грымнули. Поэтому очень все люди у нас в коллективе очень талантливые. Два села у нас собралось: Плоскинь и Доброславка. Когда-то плоскинцы ходили до нас ну, на девки, як кажуть. Ходили на девки, ну, саме головне був хто? Гармоніст на селі. Там, де гармоніст, там і девки. Ну, вже гармоніст вибирав собі самою ліпшою. Вот. И поэтому частушки когда-то все время было. Даже на селе когда-то было такое время, что вот идет, например, девчата идут, там шесть человек, поют свою песню, другие идут другую песню, но кто хороший, до того и хлопцы идут. Вот. Вот такие песни. А частушки то резали на всех праздниках, и на весіллях, и на проводах. Ну, на каждую тему была частушка. Бабуль гармонія грає, білоруси будуть. Кажут мне, что я старая, а лишь мне не верится. Ну, какая ж я старая, коли все шевелится. Просто я й не вчилася, просто стала мене, дівчата заграли, я й пішла. Я в музики трошки петраю. І пішла, і поїхала. Все. Душу вкладати в любу пісню треба, в любу пісню, щоб вона була ярка від серця. Треба, щоб род продовжався, щоб всі молоді теж училися так. Як ми зараз помираємо, і треба, щоб продовжалося і продовжалося все. От таке діло. Мы приехали из Ганцевич, наш коллектив называется «Дударики». И мы играем два произведения: «Сваты едут» и «Погліч палеўнічых». Занимаюсь музыкой один год, и мне это нравится, потому что, ну, больше я люблю басы. Я немножечко волнуюсь, ты сердечко стучи, тайну девичью не выдай, потихонечку стучи. Ребята, кавалеры, вы раздвиньтесь, я прошу, мой миллионок всех пониже, я его не нахожу. Коллектив «Забавушка» города Ивацевич, музыкальная школа города Ивацевича. Мы приехали, и мы второй раз уже на этом конкурсе. Конкурс должен существовать, чтобы развивать народное творчество, потому что вот таких молодых людей, как Михаил, не достает на нашем конкурсе. Или есть очень маленькие детки, или уже такие люди в возрасте, которые занимаются там народным творчеством. Поэтому развивать и поддерживать, слава богу, что на областном уровне это поддерживают. И чтобы сохранить белорусскую культуру, действительно это нужно делать. Народное творчество имеет право на жизнь, потому что все-таки это наша культура, культура Беларуси, на которой мы воспитывались и воспитываемся, и будем воспитываться. Поэтому это нужно развивать и выступать на таких мероприятиях. Урачыстае і маляўнічае свята-конкурс «Грай гармонік, звіні прыпеўка» і свята сямейнай творчасці «Пад дахам дома твайго» ладзіцца вось ужо сёмы год, дзякуючы галоўнаму ўпраўленні культуры Брэсцкага аблвыканкама, Брэсцкага абласнога грамадска-культурнага цэнтра і Пінскага райвыканкама. Асноўнае прызначэнне творчай імпрэзы — плённа развіваць патэнцыял беларускай культуры, спрадвечных народных музычных і песенных традыцый. Мы приехали с агрогородка Стригово Кобринского района. Коллектив работает при Стриговском центре культуры и досуга. Нашему коллективу в прошлом году исполнилось 25 лет. Очень любим песню и принимаем участие везде, где только можно. Я думаю, что эти фестивали должны существовать, существовать и существовать, потому что это народная песня, это народная гармошка, как говорится, и без нее, вы видите, как люди воспринимают это, и без этого скучно жить просто. Я думаю, что надо и участвовать в коллективах, если приглашают, если ты поешь, если ты там мало-мальски умеешь на чем-то играть, поэтому люди должны приходить в эти коллективы и показывать все и сберегать то, что наши дедушки, бабушки, прабабушки пели когда-то и показывали это, и чтобы песня наша жила, и гармошка наша жила. Восторг, восторг, радость. Ну, и как бы меня это как бы наоборот радует. Может, кому-то покажется, что это как-то стесняет людей. Мне, наоборот, больше нравится вот так вот, допустим, в народном костюме, с инструментом. Ну, это больше к моей душе лежит. Я доярка, ти пастух, що ж ти раптом на хвосту? Покосились мусить ноги, потриматимо за роги. Я пастух, а ти ж доярка, от послав Господь подарка. Ти ж як кобра ядовита, язиком можеш мертвити. Я пою с 4 лет с мамой, мы пели все время дуэтом. Я знаю очень много вот этих наших фольклорных песен, каждую люблю безумно. Я с песней ложусь, я с песней встаю. У меня все в голове нету мысли даже, только песни одна одну сменяет. Это моя любовь, это моя жизнь. Ну вот такую мама родила. Образцовый ансамбль гармонистов «Картузяне» детской школы искусств города Березы. Мы уже здесь в четвертый раз. Это первый раз мы были в 2007 году. Неизменно занимали первое место Гран-при. Это очень важно, чтобы наше подрастающее поколение не теряло корни. А вот гармонь, вот гармошечка, это исконно наш белорусский народный инструмент наравне с цимбалами, самый такой народный. Спеў чуваць па ўсёй зямліцы, ўсё Палессе весяліцца. Нават дожджык не перашкода для сапраўдных артыстаў. Адны з такіх — выканаўцы з Бярозаўскага раёна. Яны перакананы, што музыка куды мацней, чым нейкія прыродныя капрызы ці ўвогуле чалавечыя забабоны. Народный ансамбль народной песни «Песковские веселухи». Мы одна из частиц этого ансамбля. То есть мы приехали дуэтом, представляем вот этот ансамбль, которому уже 26 лет. Это моя слабость по жизни. Я вот девчата поют, я не могу, говорится, насладиться вот этим. Почему? Я люблю всякие песни, вообще все песни люблю. Но вот это именно почему-то мне самое больше нравится. Потому что я что как в детстве золотом схватил гармошку, вот пасу коровы, пасу коровы. Играл Вот себе сам себе. Да, где не шел, там пел, со школы шел, чем больше мороз, тем вьюга, а я еще больше пою. Забываю, что это и холодно, это все. Профессионалов у нас нет, все такие, кто Такие где, ну, деревня, кто на деревня. пенсии, кто преподаватель, кто какой. Шумит пурга и вьюга, разыграйся, мой баян. Добрая синеглазая моя. Добрая подруга, синеглазая моя. Акрамя музычнага шоу праходзіць агляд-конкурс на лепшае афармленне падворка ў вёскі Парэчча. Тут руплівым гаспадарам неабходна ў самым лепшым свеце прадставіць сваю сядзібу, прыгожую і дагледжаную. Сярод намінантаў падворак сям'і Мельнік, чыя хата, дарэчы, носіць статус узорнай санітарнай культуры. Поддерживаем. Порядок тут, яка тут наводимо порядок, все, от, як то, все допомагаємо їм і самі теж трудимося потихоньку. Наверно, чоловік родиться для того, щоб, ну, для труда зародився. Трудиться, трудиться. От уже ми з дідом прожили вже скоро 60 років, як вместе. Прожили вместе. Його 46 років стажу, а в мене 42 стажу заробили. У колхозі і на производстві робили. Проработав шофером 40 лет в колхозе. Вот. Ну, а так, да, після того вже купив собі коника, да, коником допомагаємо тут, о, як дещо, і самі обрабатуємо тут, покуль здужаємо. У нас это как по сельскому совету, так и это по деревне это Поречье, это есть хорошие усадьбы, которые постоянно это ухаживаются. Собственники уделяют большое внимание это благоустройству и красиво оформляют. Мы находимся возле одного из подворий, которые достойно выглядит. Значит, здесь это проживает и семья, возраст около 80 лет, но они очень трудолюбивые люди, держат хозяйство. Поэтому, конечно, это мы очень благодарны таким людям. И это, дай Бог, чтобы именно таких семей было побольше. Па вынікам конкурсу менавіта падворак сям'і Мельнік журы прызнала лепшым, за што гаспадары атрымалі дыплом першай ступені і 150 кілаграмаў збожжа. Неўзабаве надыходзіць вечар. На жывапісную пляцоўку на беразе Ясельды вялікім шэсцем, нібы павольнай ракой, сцякаюцца артысты. Ужо знаёмыя нам віртуозныя гарманісты і прыпевачнікі. Тут запланавана ўрачыстае адкрыццё абласнога свята конкурса «Грай гармонік, звіні прыпеўка» і вечарына «Гармонік запрашае сяброў». Без мінулага не можа быць будучыні. Мы стараемся захаваць менавіта вось гэтую народную ігру на гармоніку, прыпеўкі тыя ж самыя, якія спявалі яшчэ матулі, бабулі. І наогул сямейныя традыцыі. Сапраўды, з кожным святам все больш і больш новых калектываў з'яўляецца. А менавіта ў Парэччы ўжо праводзім у трэці раз, бо надта любяць вашы людзі, такія мясцовыя, вось гэтае свята. Яно ўжо знайшло, можна сказаць, тут прапіску. Думаю, надалей будзем праводзіць вось так раз у 3 гады. Сапраўды цудоўнае свята, і вельмі прыемна, што ладзіцца гэтае свята на нашай пінскай зямлі. Вёска Парэчча гэта такі цудоўны куточак на пінскай зямлі. На гэтае свята з'ехалася шмат калектываў з усёй Брэшчыны. Менавіта з кожнага куточка Брэсцкай вобласці тут ёсць калектыў. І мы бачым, якія цудоўныя песні, цудоўныя танцы, цудоўныя музыкі. Свята народнай музыкі гучыць да позняй ночы. Як высветліцца пазней, сярод пераможцаў, сярод лепшых выканаўцаў Берасцейшчыны будуць і нашы землякі. Так, дыпломамі першай ступені ўзнагародзяць узорны ансамбль народнай песні і музыкі «Красачкі» Парахонскай дзіцячай школы мастацтваў і самабытнага гарманіста Мікалая Ганчара з Дабраслаўскага дома культуры. Прыемна адзначыць, што на Піншчыне, на Берасцейшчыне захоўваецца багатая культурная і духоўная спадчына, якой і прысвечаны спецыяльны праект тэлеканала «Пінск» «Палеская скарбонка».